Natna um in a apsiate hi inah, nau hong en a nan pai lai nangawnin thu ngetsak a, na suahteh thu ngetsakin lungdampihna hong kohsak a, nau hong apsak a, a khan sung tawntung pattahsak a, na sihteh Duansiang pawlpi ah hong ap phei pen siate mah hi mawk lo hiam? Tua ci leng i suah pan i sih kikal tavuan a la penpen hausate in la zo tuan lo hi. Na nu na pa la zo tuan, na beh makai pan la zo tuan lo hi. Siate khat khit khatin tavuan la in suah pan sih dong tavuan a la siate hi mawk ci leng, na lungdam penpen na mopawi ni na ung uap a, na dah na kah ni penpen ni na mandah nuai ang tutpiang hehnem a, na lungdam ni khat peuhpeuh in thungetna zong ung lungdampih siate hi mawk lo hiam cih pen ngaihsun leng, ithuai mahmah mai ka sa a, ang siate pen itna gen pen napin ki-it pen lo khol lo hi. Ciciat ah ngaihna gen pen napin kingai pen lo khol lo hi. Tua manin ken zong cingam ing. Na cidam nop leh siavuante it in, siavuante zahtak in. Na pil nop leh sangsiate it inla, sangsiate zahtak in. Na khamuan nop leh hausa upa tawh kilem inla, gilo sek in. Vangam na tun nop leh siate it inla, siate zahtak in. Amau tungtawnin ah vangam lampi hong hilh thei ding amau bek ahi hi.